Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun ekkán foto diyon de yián onora dekór, ziyán Bormar Thaiyama Thaiyayungdo yiánor mazé 2025 Same Thai baade yiánor mazé Rohingya koumore Bormar bútore Bormar decitta hísafe mokoror goríbar kes. Há, yiánor mazé ziín kes solaibóu de baade kes goijjé de ítara. Rohingya koume kes goijjé ar híinore Bormar decór ulda. Yáni Bormar decót de Rohingya koumor dormiyanit sual juab ar kessú insáf sóiya de insáfore nodoiya, héndilla híinor mazé fáisala nama ekkán niyalaiyé de héçe Januarir 17 tarík 2025 or din. Bormar bútore Rohingya zubanor abas, Rohingya koumor hók furafur asé de yián Bormar kuthor torfóttun fáisala goijjé de híanor babote. Ehá kes yiánor mazé tará apply goijjé de híin hondilla óile, zen tará niki insáf sóiya asé kes goijjé hítara Borma hókumotore kes goijjé de hían hondilla óilde, ziín niki Rohingya koum asé hítarare Rohingya naingenta hísafe ódode temmek goríbolla. Ehá ASU piyo goijjé de híba mutabek zen tará niki insáf sar híin óilde Rohingya ar hítara Bormar Arkanor uttor dháke táke de hítara 15 century lotiyore tará Arkanor mazé táke. Ar Bormar 1948 or zibá niki Myanmar naingenta ubode asé, ar Bormar azadi faiyore boinne de kanun híba mutabek tará decitta ar híba mazé tará decitta faiyé, ar Borma azadi faiyé de híayo, hítara yó azadi faiyé. Arekbar 1982 mazé naingenta ubode uggúa noiya niyalaiyore 1948 or mazé decitta card faiyé de hítarare héndilla bidecitta buli hoiyore mokoror goijjé, ar decór torfóttun héndilla dhoilla bodhoilla zulum ottisari ókkol goríyore decór bútore ar decór baáre manúic ókkol bair gorí diyé, refugee hísafe zindigi gorá forer, ar decór bútore yó refugee hísafe zindigi gorá forer. Ar Rohingya koum beca beci héndilla Bormar bútore duniya thíyar mazé refugee hísafe héndilla táker. Ehón Rohingya koum hoóde híin Bormar decitta de héndilla de, ar Bormar decitta zedún asé hítarar dóilla fúan hókor zorurot, en hoiyore kuthor mazé submit goijjé. Ar híinore wapes juab doiya yó hókumotor torfóttun public prosecutor dóijje. Hítarar hotá mutabek, Rohingyar mutabek, 1824 or age lotiyore Bormar bútore zen tará niki héndilla táke, hítarare Bormar decitta buli hoiyé, ar 1824 or baade zen tará niki Bormar bútore táki aiyér, hítarare bidecitta buli hoiyore Bormaye héndilla temmek goijjé. Kintu ziín niki bidecitta decitta boniyore tákibolla lagedde óite gile hítarar uore hodún kessú sikeng ókkol zorurot fore, héen hoiyore hoiyé. Ehá hoiyé de ASU híba mutabek nisottún héndilla inkar goijjé de híinore dahá giyé, ziín niki Bormar dec asé, yíanor decitta hísafe azadi faiyore 1982 or kanunore arekbar banai, héndilla Rohingya ókkolor hók ziín niki asé, iínore lofálai fare de héndilla alok uggúa koumor hókore lofálai fare de héndilla kanun asé niki? 1948 mare azadi Ruáingaye yó faiyé, Borma decthiyaye yó faiyé de híanoré Ruáingar azadi kiyá hári lofélaiyé. Ar híin ki hók loiyóre, ki sóbut loiyóre lofélai faijjé de. 1948 mare Bormar decítta hók faiyóre, azadi faiyóre, Bormar decítta kanun zibá niki asé íba mutabek azadi faiyé, ar bar 1982 kanun zibá niki asé híba loiyóre Ruáinga koumor hók keéngorí loi faijjé. Héen hoiyóre uottú hoiyé de íba mutabek ze niki sóbut fottor loiyóre Ruáinga ókkol asé, hítarar torfóttun héndilla gobá sakki ókkol diyé de héçe bútore zibá niki U Cue Mong asé. Íbar torfóttun hoódde, aññí 1948 kanun mutabek naingenta Akkuaye faiyé ar Búdidhong mare faiyé, Búdidhongottu Yengun mare zaiti, zibá niki Laokar Punzenle asé, ibá loiyóre za fore, ar zaidde óite gile Punzenle dóriyóre bidecítta hísafe sófor ókkol gorá fore, osodi sófor goréde zibá niki Punzenle asé, yián no tákde óite gile hás gorí Musolman ziín asé, itarattún Punzenle yián loiyóre sófor gorá fore. Ar héndilla ziín niki Thayap Kiyaing gorédde Mog bagir zibá Thoimiya Naing asé, Thoimiya Nainge hoódde Ruáinga buli hoiyóre héndilla Bormar bútore attiyamme piyu no goré, há, yar age lóti tágileyó ítarare Bangali buli hoiyóre temmek goijjíl de, abar Bormar bútore asól Gujjali lóti age lóti tágiyóre aiyédde óito gileyó, ziín niki Engeras koum ókkol British asé, ítara héndilla Bangladeshi manúic ókkolóre ar kessú lebar ókkol, Ruáinga ókkol buli hoi nam diyóre ítara maga cúru goijjé de, ziín niki British asé, ítara gulami zindegi gorábaiyóre Bormare gulam átot mare Bormare kobza gorónor baade Bangladecóttun lebar ókkol ainné de ítara nizoré nize Ruáinga hoódde, héen hoiyóre hítara hoiyé. Ar dunú dhákor hotáre fúnonor baade 1948 kanun zibá niki asé híba mutabek zentará niki naingenta Akkuaye faiyé, ítararé 1982 kanun loiyóre héndilla naingenta Akkuaye nofa hoódde hían sálhaça goríyoré tará daháiye. Yiánolla 1948 kanun zibá niki asé, híba mare ziín niki yar age lótiyóre deri foijjonto tági aiccé de hítararé 82 kanun mutabek tará deri foijjonto tági aileyó bidecítta temmek goijjé de yián sorasor nainsafi, ar tarár decítta óibar ziín niki asé, iín uggúa zatire muntu rakíyoré héndilla naingenta Akkuaye diyé de asé. Kintu zati uggúattún héndilla deri foijjonto tági aiyédde 1948 mare héndilla tági aiyédde sóbut fottor dahái faredde óite gile, ar dahái failleyó héndilla 1824 age lótiyóre zentará tági aiccé hítararé Bormar decítta buli hoi, thaiyenda buli hoi temmek goijjé. Yá baade aiccé de ítararé bidecítta buli hoi temmek goijjé de hían hók faiyé de hían wapes hári lofélaiyé de. Yáni ítara hoódde Ruáingaye uggúa maincóre yáni sáñza ekkada hosúri goijjé engoddé óite gile híbaré duibar sáñza di nofaré, ekbar sáñza di faré de. Héndilla Ruáinga koum hoóde iínoré oinno decóttun dhakiyóre lizai. Héndilla Bormar mare kuli hísafe dhaki, héndilla Bangali koum ziín niki asé, ítarare zodi hoódde óite gileyó, héndilla Briticor gulamir kanun mutabek, azadi diyar kanun mutabek, héndilla tará yó hoódde gulami zindigi mare haçaiyé Bormar bútore, kintu hé kanun híba mutabek gulamir thaimor mare ze manúiccúa ze decót táikke, hé thaimor mare zodi manúic híba zodi hé decóttu honómikká nozaiyóre Britice héndilla azadi dedde óite gile, azadi diyé de hé tukkúnor mare manúic híba hé decót asé de óite gile manúic híba yó hé decitta héen hoiyóre Briticor torfóttun yían hók de félaiyé. Yiánolla bóliyore manúic íba ze decót foóñicce, é decót mare azadi faiyé, en hoddé digile manúic híba yó azadi faiyé, kintu ziín niki British asé hítara ódode wapes hítarare honóttor mare ligiyé goi de nái. Ar zibá niki azadi diyé de kanun asé híba mare, endilla bidecóttu ainné de híinore, híin añárar decítta noó, híinore añára naingenta akkuañe nodiyum, en hoibar honíkkottú hók nái, honíkkottú yián ngéngori nofaribó de, héndilla ekká da kanunoré Ruáingga koumottú zodi alok goríyoré lofólor engolé yián ekká da dhoóñr kraim óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar zati uggúare nize táke de héndilla zaga mare nize baze baiccé de noó, yáto manúic íbaré bola zuri lizaiyoré raikké, yáto manúic íba deri foijjonto táki aiccé, héndilla hítara manúic híinottún zatiyotiré muúntu diyoré naingenta akkuañe diyé. Eha manúic íbaré zatir nam loi, dórmo loiyoré, baade ziín niki yeince muasí híin loi, tarár ziín niki adot hásilot, dórmo, lora sora zedún niki asé híin beggín tará nize baze basíbar hár uggúa insanottú hók asé de yiánolla, decítta bonibólla, aiyacíng híin lage de noó, Bormár kanun mutabek 1948or age lótiyoré zeén tará táki aiccé, ítara Bormár tháiyenda buli hoiyóre mokoror goijjé de yiánolla, zibá uggúa niki ehón militariye kanun banaiyé, híba mutabek tará naingenta akkuañe lofólon engolé zati uggúattu sáf gorí akkuañe lofólaiyé de yián ki sóiyi naki kanunor baáre en hoiyóre sual goijjé mottor kuthóttor uottún faisala goijjé de, ítara akkuañe gujjalittú lóti faiyá, ar hítarattún zedún foijjonto fuain óiye híin beggín decítta. Aró ítarar torfóttun hoiyé de, zendilla oinno dec ókkolor mare manúic uggúa táki aiyé de híin mutabek naingenta akkuañe de, kintu Amerika hoóde dec híinor mare mesalor torore manúic uggúa dec híinor mare óiye, ói mottor manúic íba decítta íbattún dorháso gorá noforé, ar gobá cakki loiyóre daháiyo noforé. Yiánolla 1948or kanun mutabek ze manúiccúa híyar age lótiyoré Bormár bútore accíl, hé manúic íba Bormár decítta, ar decítta híbattú zedún niki fuain, nati, futi óibo, iín beggín ódode Bormár decítta buli hoiyóre, héndilla joócor torfóttun zibá niki Tissa Miya CDMor joc Miyo Nethaya Tuji híbar torfóttun héndilla faisala goijjé de, yiánor yó héndilla elan goijjé de, héttun onorá muúntu házir goijjí, onorá báiyainde beggíne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.